Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зхо». Дәрыԥшь ақыҭан инхо Осман Кәыкәсқьериа иҩнаҭаҿы иахьа ауаа рацәа ыҟоуп. Азныказ ицәырҵыр ҟалоит агәаанагара, араҟа чара руеит ҳәа, аха мап. Абар 10 шықәса инарзынаԥшуа иҵуеит ари аҩнаҭаҿы аԥсшьаҩцәа рыдыркылоижьҭеи. Дара рзыҳәан хазы иҟарҵоит ачыс, уи агьама дырбоит, насгьы аԥсуа инхашьа-инҵышьа атәы рзеиҭарҳәоит. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, так абхазы встречают своих гостей вот на нашем родном языке. Абас ауп Руслан Кәыкәсқьыр иаԥсуа маҭәа ишәҵаны исасцәа дшырԥыло. Амҩа иаркараз атуристцәа аамҭа рымоуп сааҭбжак аҟара аԥсшьаразы, рыԥсы ааиҭаркырц азы. Абас еиԥш аԥсшьаҩцәа рыдкылара, аԥсуа инхашьа-инҵышьа дырбара, ажәакала, атуризм ахырхарҭаҿы ихатә ус алагара аидеиа Руслан машәыршәа изцәырҵит. Быжьҩыкны еицны агәашә аԥхьа исыманы сааит, ари ҵаҟа иаҳгылон, егьиун усҟан. Уа аҭыԥаҿы акрырҿаҳҵогьы, убри ак схашҭт, абра ҩума, ма ашә иҳамақәамызт усҟан уҩыза возможностьқәа, аҩны ҳааины, абрантәи изгоит ҳәа сахьааиз, аԥсшьацәа агәашәаҿы иргыланы аҩныҟа сзымнеит. Исыманы сахьааиз абра, сан илылшоз ала, нас, шәык, уаҭраҭыхкгьы абас ҵәыца-ҵәыцак ааныркылеит. Убас избеит абарҭ ргәы ишаахәоз. Анаҩсан убыс даҽазнык, даҽазнык, даҽазнык ҳаауа, убыс иҳалагеит раагара. Усҟан зынӡа сгәы иҭаӡамызт ари аҩыза ара иалҵуеит ҳәа. Абар шьҭа 10 шықәса иреиҳауп ари аус даҿуижьҭеи. Иаҳҳәар ҳалшоит, ари ҭаацәаратә бизнесуп ҳәа, избанзар, аусмҩаԥгатә аиҿкаара иалахәуп зегьы, иан, иашьа, иҭаацәа. Руслан ихаҭа Аҟәа дынхоит, аибашьра еилгеижьҭеи атуризм инапы алакуп. Ара аҩнаҭаҿы инхо иашьеиҵбы Осман иоуп, аха атуристцәа аԥсшьара рзеиҿкаараҿы зегьы еивагылан аус руеит, досу инапынҵақәа имоуп. Атуризм иадҳәалоу афирмақәа роуп, дареи ҳареи еиқәшаҳаҭра ҳабжьоуп. Иаҳзааргоит ус, аӡәык-ҩыџьак џьара дмааиуазар, машьына хәыҷык ала, уи нас даара-даара имаҷуп. Егьырҭ зегьы ҳаилацәажәаны, Аԥсны Гагра иҟоу роума, Пицунда иҟоу роума, Аҟәа иҟоу роума, иаҳзааргоит атурфирмақәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы атуризм аҿиара бзиа иуа иалагеит ақыҭақәа рҿгьы. Анкьа еиҳа ақалақьқәа рҿы акәын уи ахырхарҭа ахьыҟаз, аха уажәы ақыҭақәа рҿгьы аԥсшьаҩцәа рыдыркылартә еиԥш аҭагылазаашьақәа аԥырҵо иалагеит анхацәа. Иааидкылан иаҳҳәозар, аԥсуа инхашьа-инҵышьа зеиԥшраҵәҟьоу аҳәаанырцәынтәи иаауа иахьырбо ақыҭақәа рҿы ауп. Абра ианааҳгалак, уаҭраҭых инаркны ҳанхашьа, ҳарахә шыҟоу, ҳахьыҟоу, ҳадгьылқәа зеиԥшроу ҳшыҟоу зегьы рзеиҭасҳәоит, идҳарбоит. Анаҩсан, нас, абри зегьы иакәыршаны идырбаны, иааганы астол аҿы иҳартәоит, рхәы крырҿаҳҵоит, аҵыхәтәан аконцерт ақәгылара аҷкәынцәа, аӡӷабцәа иқәԥраан ирзыкәашоит, даара ргәы иахәан убас. Иааидкыланы 400-ҩык идикылартә еиԥш алшара ыҟоуп. Арахь ааира аԥсшьаҩы 600 мааҭ изтәуеит, ахәыҷы изы 400 мааҭ. Сынтәа мчыбжьык ахь хынтә асасцәа рыдыркылоит, аусура иалагоит ииуни мза шыҟоу, ихдыркәшоит октиабр мзазы. Иахьазы ари аҩнаҭа иаҭааз асасцәа рхыԥхьаӡара 150-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Абысҭа ҳуеит абра, ианааилак, нас идсырбоит, иара аҷкәынцәа иддырбоит, ара мсҭхәагала ишеилдырхуагьы, ргәы иаахәоит даргьы, иалагоит аҟаҵара, уара ишԥацәгьоугьы ҳәа уамашәа ибаны, аҟәыд рчаԥоит, абысҭа руеит, акәац рӡоит, аԥсуаҵас атомат еилырхны иҟамҵаӡакәа, сызбал, азелень, наша, помидор зҳәаз, убри зегьы анаҩсан, нас, иара акәац иацуфо, нас, асызбалхаз иҟаҳҵоит, ачабаба, алавашқәа ааҳгоит, ашә, аҩеиқәаҵәагьы, аҩышкәакәагьы, ауатка. Ақыҭаҿы иахьа ҳахьыҟоу сҭаҳцәа ирыхәоит, ари хныҟәгагоуп, аус руеит, избан акәзар, ари уажә даҽа ҭыԥк аҿы иганы аҟаҵара салагар, ас исзыҟамҵар ҟаларын, иаҳзыҟамҵар ҟаларын, избан акәзар, иахьа ҳан ҳаԥхьа днагыланы, ауҭраҭыхума, аџьқәреи иааҳархума, аҩы иҟаҳҵоума, абри аиҳараӡак иахьа аԥсшьацәа ирыдаҳгало афатә, ҳара ҳхатә џьабаала иҟаҳҵоуп. Убри азыҳәа еиҳа иаҳзыманшәалоуп абни ҳахәԥсеи ҳареи, аҩныҵҟа ҳҭеибагыланы абри иҟаҳҵо, хашәаласгьы еиҳарак абри ҳџьабаа иҟаҳҵо иаҳа иҳахәошәа убас ҳгәы иабоит. Ас еиԥш ауаа рацәа рымаҵ аура аҭаацәа мацара рымч ақәхом, убри аҟнытә цхыраара ҳәа иаауеит ааигәа инхогьы. Хымԥада, урҭгьы рџьабаа ахәԥса роуеит. Ауаа рхыԥхьаӡара анырацәоу, 10-ҩык аҳәса амаҵ руеит, ачыс аҟаҵара, астол архиара, амаҵ аура дара ируалуп. Ԥшьҩык ахацәа абысҭа руеит, акәац рӡуеит. Акәац ааҳхәоит, ариаҟара акәац, ари зыӡбахә сҳәаз ариаҟара ажәлар, акәац ара ааӡара ҳцәыцәгьоуп, амала уаҭраҭых, егьи, аџьқәреи ааҳрыхуеит, аҩҳа иҟаҳҵоит, ауатка, амала акәац ааҳхәоит. Иахьа абри ҳаԥшьацәа ирыдаҳгыло афатә еиҳарак ҳара ҳхала, ҭаҳцәала ҳан ҳаԥхьа днаргыланы, ҳахәыҷқәа зегьы ҳаидгыланы абас ҳхала иааҳҵо, џьабаала иҟаҳҵо усуп. Руслан инхара-инҵыра угәы иаахәартә иҟоуп, иҩны, ибаҳча, иуҭра, зегьы аҭаацәа рхатә џьабаала иҟарҵо ауп. Иажәақәа рыла, шаанӡа игылоит, хәылԥазынӡа аусқәа нҵәаӡом, аха рџьабаа бзабааны ирԥылоит. Абри лахьхьинӡа, ҩахьхьинӡа, нас, анаш абра иамоуп, егьи апомидор абра иамоуп, хуҭракны ана уажә анахь ҳнеиргьы иԥсырбоит, абрахьгьы еиҭа хуҭракны абас идуны, еиҵыхны, хаз-хазы. Ара ҳарҭ ираҳҭо, нас, астол иқәҳҵо ахә схәы рацәаны иқәсҵоит, анаш, апомидор, убри иқәҳҵо, нас, убри ауп еиҳарак. Егьыс ҳара ҳҭаҳцәа ҳзаҳа пырпылума, ниома, риома, нас, уаҭраҭыхк, ԥҳәыск ишыҟалҵо еиԥш, ҳхатә ҭаҳцәа ҳзы уи ҟарҵоит есымша усгьы, усгьы. Егьи, даара дачычоуп сашьа, ашәыр, ахәырма рацәаны иҳамоуп, акиви рацәаны, абри лахьхьинӡа зегьы акиви аҭан иаауп. Еиҭа амнахь ахәырма рацәаны иаиҭеит, аҵәа хкы-хкыла иааигоит. Нас, абгыӡра ҳамоуп, атамақәа ҳамоуп, алаҳақәа ҳамоуп. Дасу, нас, нхаҩык ақыҭаҿы дшынхо еиԥш, ашәыргьы убас ҳамоуп ирацәаны. Ари ара ақыҭаҿы иара ус акәын, ҳабгьы ҳаргьы зегьы ҳамацара ҳакәӡам, ара ус оумашәа абара аҭахӡам, ҳааигәа-сигәа инхогьы зегьы дара руҭрақәа, дара ирызхо рџьықәреи зегьы дара рхала иаадрыхуеит. Ус, нас, ара иқәҵны, уажә Дәрыԥшь ҳахьеиланхо, иаақәҵны агород ахь ицаны мацара рқыҭақәа рҿы иҟоуп. Издыруеит, ақыҭақәа даара сақәшаҳаҭӡам. Иахькажьугьы, рабацәа ргәараҭақәа ԥсыхәа ыҟазар, ақыҭа еиӷьу даҽа ҭыԥк ыҟоуп ҳәа сыҟам, сара ақалақь аҿы сынхоит, аха абра ақыҭаҟны аус уаны, уара утәы зегьы ухала иаарыхны, убри даара ибзиоуп. Ҳҵасқәа ишырҳәо ала, аԥсуа изы асасдкылара зегь реиҳа ихадоуп. Убри шаҳмырӡыз атәы дсырбарц сҭахуп аԥсшьаҩцәа, иҳәоит Руслан. Убри аҟнытә дара рзын акагьы сеигӡом, астол иқәаҳҵо чысгьы гьамала ирзыҟаҳҵоит ҳәа азгәеиҭоит. Уи зегьы гьамахарц, ибарақьаҭхарц азы аҭаацәа зегьы рнапала иҟарҵоит. Абра ижәбо аҩцараҿы сашьа абри ажьқәа ааӷраланы аҩы ҭоуҭәаратә ианыҟало инаркны, амала ажь ааҳхәоит. Ажь ааҳхәоит, избан акәзар, ариаҟара аҩы рацәаны иҟаҳҵо, ҳара ҳамацара иаазхаӡом, аха аҩы иаамхәаӡакәа аҩы ҳхала иҟаҵаны убас ирыдаҳгылоит ҳаԥшьацәа. Нас даҽакы исҳәар исҭаху, ҩума, уаткоума, ара реклама ҟаҵаны иаашәхәа ҳәа, нас егьырҭ уажәы аԥшьацәа рацәаны иахьыҟоу аҭыԥқәа реиԥш уи аҩыза ҟаҳҵаӡом, иааиуеит, ирфоит, иржәуеит, абри аҩызагьы ҳара ҳхатәы ҳнапала иҭаҳҭәоуп. Абра идҳарбоит ҳаннеилак, ана угыл аҟны ижәбарҭахоит, ихаҳәуеит ашәыр компотқәа, егьи, уҭраҭых, абри аҩыза ҳамоуп, абра угыл, уигьы даара уамашәа ирбоит, иргәаԥхоит, егьиуеит, араагьы иаганы идҳарбоит ҳаҩцара. Ауаткақәа абарҭ абра, 10-тә бочкақәа ирҭаҭәаны, абас ауаткақәагьы 100-100 литра зырку абри аҩыза 15 бочка ҳамоуп, абас иҭаҭәаны уигьы армазеины иҟаҳҵоит. Акрыфара анаҩсангьы асасцәа рзыҳәан еиҿкааны ирымоуп аконцерттә программа, уи азын арахь иааиԥхьоит ахаԥшьгаратә акәашаратә гәыԥқәа. Урҭ рзы ҷыдала асцена маҷк иҟаҵаны имоуп. Ажәакала, аҟыбаҩ злоу аҿаргьы рхы зланыҟәыргаша роуртә еиԥш алшара риҭоит. Ара еиҿкааны иҟоуп агруппа «Амца» ахьӡуп, са усазҵаауазар, афарҭынқәа аҷкәынцәа иԥшӡаӡа иаауеит, абра есышықәса, есыҽны иқәгылоит. Иҟоуп еиҭа Аҷандарантәи рҽеидкыланы аӡӷабцәа хәыҷқәа, урҭгьы, убас агруппақәа даара ибзианы икәашоит, даара ибзианы иргәаԥхоит ҳаԥшьацәа, абас, есыҽны ҳарԥылоит. Есыҽны мчыбжьык хынтә ҳарԥылоит асасцәа. Зегь раԥхьаӡа иргыланы хықәкы хадас имоу, аԥсуаа шынхо, ԥсыуала асасдкылара шымҩаԥысуа, аԥсуара закәу, абарҭқәа ҳтәыла асасцәа рзеиҭаҳәара дырбара ауп. Убарҭқәа зегьы инарҵауланы ажәа иамыршьӡакәан ирзеиҭеиҳәоит, иааркьаҿны идирдыруеит Аԥсны аҭоурых, ажәакала, излаилшо ала ҳтәыла ӡыригоит. Сара ара ҳҭаҳцәа ҳамацара срылацәажәаӡом, аԥсуаа зегьы ишрымоу абри аҩыза анхара досу рхала рхәы иахәаны ишынхо ақыҭаҿы, абри зегьы уамашәа ирбоит, ҳажьҭрақәа, ҳуҭраҭыхқәа, абри ҳшыҟоу, ҳарахә, ҳара, абри иҳамоу аԥсуа инхара, иқьабз, иҵас дшыҟоу, нас астол аҿы ҳанааилакгьы, ус лафшақәа, ныҳәаҿқәа мҳәаӡакәа, рызегьы аԥсуа ҵас ишақәнаго, анцәа улԥха инаркны аԥсуа ҵас ишақәнаго, хәба уи ара ҳалаланы 10, 30 ҵәыца иаҳажәӡом, хәба-фба ҵәыца иааныркыло, рызегьы аныҳәаҿқәа убас ҵаулан ахшыҩ змоу аԥсуа ныҳәаҿқәа зегьы абас ирзеиҭаҳәаны, ҳқьабзқәа, ҳныҳәаҿқәа, ҳҟазшьа, ҳанхашьа, абри, нас ари культура, акәашара, ашәаҳәара, даара абри ҳакәашарақәа амцабз алҟьо убригьы даара иргәаԥхоит. Лассы-лассы асоциалтә даҟьақәа рҿы аԥсшьаҩцәа ирыҩлоит ҳтәылаҿы рыԥсшьара мшқәа шымҩаԥысыз азы ргәаанагарақәа. Урҭ еснагь еиуеиԥшым, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы атуристцәа агәынамӡарақәа аадырԥшуа иалагеит. Урҭ шрыдыркылаз ргәаԥхаӡом, џьара ахәԥсеи асервиси еиқәшәаӡомызт, даҽаџьара аԥшәмацәа ргәы ндырхеит уҳәа убас иҵегьы. Аԥсшьаҩы арахь дгьежьларц азы игәы ҟауҵароуп. Есышықәса инеиԥынкылан Урыстәыла еиуеиԥшым акәакьқәа рҟынтә исзаауа ауаа рхыԥхьаӡара маҷым, иҳәоит аԥшәма. Ҳгәарԥаҿ иааганы, пату рықәҵаны, дара зхаз абри акрыфарҭа ргыланы, ҳарԥыланы, ҳаԥсынра ӡырганы, абас идсырбоит, уаха шәаангылар ижәбап, иаҵаҳәҳәаны, ҳара даҽакала Аԥсны абара ҳалагеит абра ҳанааи ҳәа, Аԥсны ҳара ҳхатәы феидадагьы, ари Аԥсны зегьы иахәо усуп ҳәа, ус са сгәы иаанагоит, сиашоу сиашам уи шәеилшәыргап. Амала сара сыҩны инеины уа ицәаӡом, уа итәаӡом. Арҭ аамҭак абыржә ишыжәбо еиԥш иааиуеит, уаха асааҭ 9 рзы, асааҭ уахәаԥшны иубаратәы, рызегь еицықәҵны ицоит. Ҩ-сааҭки бжаки роуп арҭ ара инарзеиҭаҳәҳәо, идҳарбо қьабз ҳҵас, ус акәымкәа ари ҳҵәахыр, ақыҭаҿы ҳшыҟоу, ани агород аҿы иахьа ҳшырԥыло мацара аанҳажьыр, сара усазҵаауазар, иуадаҩхар ҟалап ҳАԥсны курортла аиҵыхра. Сара еиҭагьы исҳәоит, ари акы амоуп ҳәа сара избом. Иҵегьы еиҵыхны иҟарҵар, иҵегьы ирыдыркылар, амала ианрыдыркыло, уара ухы, уҟазшьа, уазнеишьа иашаны уазнеироуп. Уи хымԥада. Амала, ани зхы уԥыршәны ирылазҵаз иуҩызахоит, уара ухаҭа ухы узымԥымгар, дара рҿы иуҳәо иашаны аҳәашьа уақәымшәар, иара бзиахаӡом. Ииашаны ирыдугалар, ииашаны иҟауҵар, сара ус азҵаауазар, иҵегь-иҵегь еиҵыхтәуп рҩыза аусқәа. Ажәакала, аԥсуара ахьыҟоу, аԥсуаа шынхо. Инагӡаны иҵауланы аԥсуаа, ари ара дара уаангыл ҳәа роуҳәаргьы иаангылаӡом. Иааганы идҳарбоит, са сгәаанагара агород аҿы уа милаҭла ҳрацәаны ҳаиланхоит. Аерманцәа нхоит, аурымқәа нхоит, ирацәаҩны аурысқәа нхоит. Досу игәараҭаҿы дахьыҟоу иннеилак иԥшьацәа, уи иара иполитикала драцәажәоит. Ара иааганы ҳанрацәажәалак, даҽакала Аԥсынра ахәаԥшра ҳалагеит ҳаҳәаны ицоит. Ҳхы аӡырҳгароуп, са сгәаанагарала, ҳшыҟоу, ҳаԥсуара. Ҳҭыхратә гәыԥ Руслан ҳахьынӡаиҿцәажәоз ашҭаҿ маҷ-маҷ аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара иацлон. Аԥсны егьырҭ аҭыԥ ԥшӡарақәа баны аахәылԥаз асааҭ 6 рзын Кәакәасқьыраа рыҩнаҭахьы имҩахыҵит дара. Абар ҩаԥхьа аԥшәма дырԥылоит, есыҽнытәи иус ахь диасуеит. Бзиала шәаабеит, добро пожаловать! Так это звучит по-абхазски, уважаемые гости. Зовут меня Руслан. Находимся с вами в абхазском селе у абхазов в подворье. Таким образом, я хочу вам рассказать не только о своём подворье, а что общего у всех абхазов. Говорим, как вы поняли, о моём народе, об абхазах, которые тысячелетиями здесь, в предгорьях, проживали и проживают. Аԥсны аҭоурых ианазыӡырҩ ашьҭахь асасцәа абаҳча иҭаԥшуеит, дара рзын иџьашьахәу еиуеиԥшым ашәырҵлақәа ирыхәаԥшуеит, ашәыр агьама рбоит. Ашҭаҿы итәоит, аӡы хьшәашәа инахәоит. Ус сааҭ бжак анаҩсан аишәахь ирыԥхьоит, даргьы рҭыԥқәа ааныркылоит. Астол ишаԥу еиԥш аԥсуа ҵасла имҩаԥыргоит. Первым тостом абхазы всегда обращаются к Всевышнему. Давайте мы тоже с вами Поднимем стаканы и, обратившись к Господу, попросим у Всевышнего мира. Пусть Господь за вами всеми всегда присматривает, дорогие мои гости. Пожалуйста, чокаясь, все вместе обратимся к Господу и попросим у Всевышнего мира. Араҟа иазгәаҭатәуп асасцәа ргәалаҟазаара аԥшәма инапаҿы ишыҟоу. Уи аганахьала, Руслан иеиԥш иҟоу ашоумен иԥшаара уадаҩуп. Асасцәа рԥылара, рацәажәара, имырхьааӡакәа алаф аҳәара, ианаҭаху ааҭгылара, ианаамҭоу амузыка алагалара. Абарҭқәа зегьы иара цәаныррала инырны ахәылԥаз мҩаԥигоит. Среди нас, оказывается, москвичи. Москва, столица, приветствуем! Говорите. Говорите. Барнаул! Приветствуем, друзья! Челябинск! А ну-ка, встаньте, мужчина, покажите себя. Друзья, вот он какой! Настоящий челябинский мужчина! Иазгәаҭатәуп араҟа ишыҟоу аԥсшьаҩцәа Урыстәыла еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟынтәи. Дара зегьы Руслан Кәакәасқьыр иашҭаҿы еизеит аԥхынтәи хәылԥазык азын гьамала еидтәаларц. Иҟалап, абраҟа ирбо асасдкылара иабзоураны, Аԥсны иҵегь бзиа ибаны иаҭаалар аԥхьаҟагьы. Я очень довольна, что мы съездили в эту поездку. Вот, буду сейчас советовать всем там соседям, всем жильцам, всем знакомым. Ну, понравилось гостеприимство, понравилось, что всё, места достаточно, еды достаточно, всем детям тоже весело. В общем-то, всё хорошо, и такой радушный хозяин. Вообще прекрасно. То есть всё понравилось. Я даже думаю, может быть, я второй раз съезжу перед отъездом. Как-то вот так вот. Откуда вы приехали? Из Санкт-Петербурга. Мы приехали из Великого Новгорода. Вот я послушала, никого нет, мы единственные. Великий Новгород — это самый старинный город в России, один из старинных городов. Вот. А впечатления хорошие, впечатления хорошие, необычно всё. У нас в России не так немножечко, поэтому Абхазия, да, нам нравится. Мы первый раз здесь. Нравилось очень соусы. Соусы, и вот хлеб мы сейчас обсуждали, сидели. У нас в России немножечко другой хлеб с добавками, а здесь хороший вкусный хлеб. Нам понравилось. Ну, мясо, наверное, но для меня оно острое. А, мамалыга. Мамалыга понравилась. Народ очень гостеприимный, как всегда, кавказский народ, талантливый. Сейчас будет играть скрипач, послушаем национальные мелодии кавказские. Ну, желаем, чтобы быстрее всё стало на место и страна пошла вперёд. Впечатления неописуемые, слов не хватает, одни эмоции. Я впервые увидела, как растёт киви, как растёт хурма и грецкий орех. Мы с Пермского края, у нас этого нет. Мы очень довольны. Народ настолько добродушный, гостеприимный. Это великолепно, это восхитительно. Я вообще влюблена в эту землю, рай. Вообще мы приехали из Белгорода. Потрясающее впечатление обо всей Абхазии. Просто чудо, не страна. И очень хочется, чтобы побыстрее она восстановилась. Здесь у нас такие природные богатства, люди очень гостеприимные. Хочется вам только счастья пожелать и мира. Мы из пригорода, но и летели из Екатеринбурга. И нам здесь очень понравилось. То есть здесь люди очень гостеприимные, народ очень такой доброжелательный. И все блюда, которые вы нам вот здесь показали, угощали нас, всё необычное такое. Нам это всё понравилось. Мясо, конечно, много мяса всегда даёте, очень шикарно вы нас угощаете. Нам очень понравилось. Анаҩсан ашәаҳәареи акәашареи асасцәа рзын еиҿкаауп аконцерттә программа. Уи рхы аладырхәуеит рхаҭақәагьы. Абас амш ахәлара ирымнахаанӡа, асааҭ 9 рзын аԥшәма абзиараз ҳәа нараҳәаны инаскьеигоит. Асасцәагьы ҭәы-иԥха, згәы аарту Руслан ҭабуп ҳәа иаҳәара еимакуа рымҩа инықәлоит.